Okay, so good evening, magiti kabsat tayo, agdama, ah, nadalunan man dati nga rabi, at noon tayo man pag-aadalan yan, at isasaw niya po Diyos, iti Efeso, pagtutuloy na. Okay, so, naman tayo amin, okay, so, tayo man, adlawan, dagiti, in-invite at nga rabi, makagpadwa tayo tatta, so, agadal, okay, so, inakman, ayaban, at ay, panelist tayo at pangarabi sa talong at ay panelist ko at pangarabi na nakapagwa. Okay, so naman manayaban ni Brad Alvin Tablawan na kitay contact na. Ay, naimbag nga rabi tayo amin kakabsat, ken gagayem. Datay manin ditoy, kat awisen kayo. Tapnon na ag-join ka dito yung topic review. Katag sursuro tayo, iti sasao ti Diyos, kat nagiti maadal tayo kakabsat, kat na importante unay. Tapnon iti biyag tayo, tapnon makasurot tayo iti pagayatan ti Diyos. Manan, naimbag nga rabi iti tunggal maysa. God bless us all. Okay, thank you, Brad Aldwin. Okay, so in time what, ayaban ni Sis Annie, tayo so pati kumablaw met kadagit ay inimbitaran na tatangarabi. Thank you, Sir Nathan. So, good evening kadagiti kakabsat, gagayem, dagiti kapamilya, contacts nga agdet madama nga naka-tune in itata, dagiti hanpay nga naka-tune in, praying nga talaga nga maka-join kayo mo lang kada ito. And let's continue to grow in the Lord and dagiti couples, kablaawak isuda, kanti family kayam di sinait, di kalman, nabisita isuda. So, good evening. Okay, thank you, Sis Annie. Okay, so pudno na, timas na kami sinayad iti Kalman. Okay, so in time moment kablaawan ay orno ayaban ni Sis Marjorie so pati kumablaaw. Good evening amin kada kayo kakabsat, kablaawak man dagiti kapamilyak nga agbuyboya itata, praise the Lord. Ni manong ko nga DJ Barko, sapay ta stable iti connection nyo, kan oray pa ini ading ko, kan kablaawak pa iti estudyante di MMSU, Jen kan Aisa, good evening kada kayo, kasapay ni Leaan kan ni Gretchen dito yung matlang dumalnag. Good evening, kat enjoy watching lang kakabsat. Okay, thank you. Okay, so dagiti intay makadkadwa kabsat nga rabii. Okay, so I think excited tay amin tata nga rabii nga agadal kadagiti sasao ni Apo Dios. Ket inakman basaen natay topic tay tata nga rabii kunana nati napoluan nati predestined to do God's will. Masarakan dito iti Ephesians 1:5. Ket addaan tay ti tallo nga puntos ngem tay pagsasaritan ta nga rabii. Okay? Men before man nakbasahin natay teksto tayo. Si Efeso 1:5. So kunana ditoy ingkedengen ti Dios a babaen ken Hesus Kristo pagbalinen tayo nga anak na. Daytoy ti pagayatan ken panggep na. Okay, so pudno launay nga neto iti panggep ti Dios. Okay? Nalda tayo ket agbalin nga anak ti Apo ni Apo Dios. Okay? So neti tallo nga puntos tay tata. Tumuna kunana akas anak ti Dios masapol nga agbiag nga pudpudno nga anak na. Pudno hentil tayo ngem usaren tayo daytoy awagas tapnon maayayo met laeng iti Dios Ama. So anya nga rod dagiti banag masapul mo nga obrahen tapnon kanayon met laeng nga may ayo ti Apo bayat tingka panagaramid iti pagayatan na. Ti may kadwa netoy kunana ni Jesus ket nasantuan ken nalinteg isunat ti perpekto nga ulidan tayo
kasanum nga araramaten ni Hesus Kristo nga ulidan mo bayat iti panagaramid mo iti pagayatan iti Dios. Wenno at kadi dagiti pailaeng dagiti nainlubungan nga ulidan mo. Okay, so hintay to kitain no ana dagiti makuna dagiti panelist tayo detoy. Okay, ti may katlo pudno launay managayat iti Dios. Okay? Pagragsakan na nga rod iti panangisalakan na niya tayo gapot inted na iti kakaisuna nga anak na nga ni Hesus Kristo. So bayad iti panagaramid mo iti pagnarutan iti Dios na adaan kay kadi metlaeng iti ragsak dita puso. Anya dagiti banag nga umubraem tapno maparagsak mo metlaeng iti Dios. Okay, so napipintas dagiti tallo nga puntos tayo. So amirisan tayo no ana nga talaga dagiti no kasano nga ibibiyag netibiyag tayo akas maysan nga anak ti Dios. Okay, so subyanan tayo na tayo point number 1 tayo so ti intay pagdidiskasan. Okay. Number 1 bro. Okay, so inakman ayaban ni Sis Ani tayo so manti umuna natay mangilawlawag kadatoy nga puntos tayo tatangarabi. Good evening once again, gagayom kan kakabsat. Nag-opening prayer tayo tatayan? Ay, kung gayam. Okay, so sige, pagsublik pa lang ron ni Sis Ani. Excited ako sa launa. So yaban tayo ni Sis Ani, tayo ni Sis Marjorie. Tayo sumantay, dalan ka na tayo may isang kararan. Okay, asak ba nga itultuloy tayo kakabsat, awisan kay man amin, nga agdumog, kat intay pala ang agkararag. Amami nga managayat, sika iti man nakabalin a Diyos kan nasantuan, agyamang kami unay apo, tititi nga gundaway, nga impaay mo manan kap nanti kasakat, makapag-discuss kami, O Lord, maipanggap matlaang kang kaapo. Kat dawatan mi kadi, ti panangidalan, iti nasantuan nga espiritu, kada kami kan kadagiti agbibuya itatang agdama O Lord, we pray nga sika iti mangipaay iti pannakalukat dagiti spiritual senses mi amin Apo Dios samti kasta ket mawatan mi Apo iti mensahem nga aggapo kadagiti sasaom. Bendisyon nampay Apo iti internet connection mi tapnon iti kasta ket napintas iti annayas na deti nga discussion ken na nalawag iti panagdengeg dagiti nakatune in Apo Dios. Bendisyon ng marod iti mensahem nga mangagan itatangarabi Apo kasta kami met nga panelist, we pray for wisdom O Lord tapnon dagiti laeng saom nga makapa-encourage kadagiti dumdumngeg Apo Dios iti maisawang dagiti bibig mi. Ngarod i-commit mi kang kaapo diti nga aramid mi ket sikalang Apo iti maidaydayaw tatanga kanito. Dito nga rod Apo iti kararagmi tinagan ni Apo mi nga Jesus. Amen. Amen. Okay, so thank you. So magsublian tayo ni Sis Ani na-excite masyado tayo. So, napindas dato'y topic tayo. Is lang iti pinagbingbing ni Prophet dato'y nga word nga predestined ko na namin di pinang-explain the speaker tayo ni Sir Charles. Anabati kayat na sa sa awan dato'y predestined. So, predestined to do God's will wano iti Ilocano panagubra iti pagayatan ti Dios kas lang daytoy iti design iti maysa nga mamati ken imawat ken ni Apo Jesucristo nga agbalin isuna nga agtulnog ken ited na nga talaga iti the Lord. So mapanpanunod ko itat time nga it's very natural gaya nga ni ket namati akbaben iti pamatik ken ni Jesus Christ. Normal lang kanya nga agubay wen agtulnog ken ni God. Ket maidaydayaw ni Apo Dios iti panagbiag ko. Ngem iti maysa nga sa ludsod itatay no kita iti life ko, daytoy ba nga talaga iti makikita itatan kasi natural.
is lang ko ma-DJ may isa nga electric fan nga puno di aircon nga naka 2 horsepower ko mati ano na ti power di capacity or di pigsana. Kaya na nga sa natural lang nga agibuga isuna. So hindi siya trying hard. So nga ti panunutik ita ti kakabsat iti habang nga subsubyan nak dati nga lesson. Natural lang gayam nga being anak iti Diyos, no ma-understand ko di identity ko, niti na siya sino, nga anak na, kathaan ko magayam nga narigatan nga agbalin na kadijay, di purpose no apay nga inawag na ni Apo, saan lang mamati, kas lang daduma nga min ayakat siguro, kaaduan na kada tayo, kadagiti daduma, mabalin siguro nga naka-irwaman tayo kat hanggang agatan lang iti Sunday and then okay di jayan. Nakita tayo nga iti inal daw aldaw, iti pinangamamo tayo kani Apo kat very important nga talaga nga daily nga feeding iti word ni God. So nga ito'y naibaga nga min that speaker te idi ni Charles nga iba Charles nga ni Apo adda nga min iti free will nga makungkuna. And sometimes, adapay lang tipan nakatikaw iti tao, kadijay identity na, DJ old self na, kandijay barong nga identity nan. DJ sino iso na kas anak ni Diyos. So nga, ito very important na reminder nga from time to time gayam, dapat kat maipalagi po na mai-refresh kanya, DJ kina siya sino, being may isang anak ni God. Siya kat old lifestyle, hindi na yun dapat. And it's natural for me nga iti ag prayer meeting, ag Bible study, kat natural hanggang siya kat ag mature kan DJ usaran mat ni Apo tap na iti kasta kat dagiti daddo mga hanping nga na-reach out kat ma-reach out damat through my life kuno iti biag iti dagiti kakabsat nag-share mat iti gospel. So DJ, iti may isang question itatay ayak kat ano di question tatay na Sir Nathan, di pinaka-challenge nan. Okay, ano to na nito tayo DJ Kwan? Datoy ko na. Anya nga ron dagiti banag ama sa apol nga obra and tapno kanayon met laing amay ayo ti Apo bayad diin ka pa garamit iti pagayatan. So very important nga talaga nga maadaan nak nga talaga iti DJ willingness nga agtulnog ken ni Apo. So every day it should be my desire nga talaga nga ipibigbigat ina ang dapat very intimate iti nakitutong ko kaniya Apo. So DJ laang amok nga adaw pa iti nainayon dagiti pada ka panel ang panel. Okay, thank you Sis Annie. So pudno la unay aya nga najay ano tayo nga rod, we need to please God. Okay, so ano dagiti aramidon tayo. Okay, so hintay man ayban ni Brad Aldwin no kasano namat nga I went ti Apo. Sige. Manen na pangarabi tayo amin kakabsat. Ti ngamin pa nang ibilang ni Apo Diyos kanya kakas anak na. Dakdakkel nga pribilehiyo. Kaya tangamin na jakman may ladawan nga inbilang nak nga anak numan pa'y tibiyag ko idi kat napnon iti basol. Idi awan pa iti relasyon ko kung kuana. Kasya iti biyag ko idi napnon iti basol. Kasta ti ayat ti Diyos, nariknak man iti ayat ti Diyos, ta iti awis na kanyak kat nariknak, kat babayan iti parabor na nagbalin nga bunuin bilang nak nga may sanganak. Kat talaga kasta ti ayat ti Diyos iti amin amin kat deserve na ti ayat ti Diyos kat babayan iti parabor na talaga nga agbalin tayo nga anak na babayan iti pamati ket kas may isang anak na anya dagiti aramidek tapno maiayok isuna. So, umuna, tay nananay nga panagtalek ken kuana. Jay trust kunana. Tangamin, bayat iti panagtultulnog ko iti pagayatan na, at dadagundaway nga mates, iti pamatik.
ngem kunana ijay San Juan 14:1 kinunan ni Jesus isuna mismo tinangibaga saan kayo ang madanagan ken mariribukan kunana mamati kayo iti Dios ket mamati kayo met kanyak nalawag nga ibagbagan ni Apo Jesus ditoy nga agtalay kaklaeng ken kuana iti amin nga sitwasyon ken pasamak sa anen nga dagiti banbanag nga DJ sitwasyon wenno pasamak iti pagibeysak kaya iti panagtalit ko kung kuana no di ket talagang amin-amin nga pakariribukan ket ikamang ko ken kuana ano ngamin taslang Tesla dagiti dagiti pagpasaran maiyari ko man nga test i-test namin ni Apo Diyos ti pamati ket no mapasaan dagiti nga test talaga nga umuneg ken tumibker iti relasyon ko ken kuana ken pamati ta kun kunan ijay sa una ta maidalan kami babaen iti pamati kunan ijay 2 Corinthians 5:7 ta maidalan kami babaen iti pamati saan babaen iti banag a makita. So kahit nasawan nga saanen nga tay kabukbukudan nga panakaammo ti aramaten nga mangsolbar at dagitoy nga pakariribukan no problema. Dudiket agkararag agtalek ken kang runaan na DJ agbasa iti sasauna nga isu iti mangpatalged kanyak ken mangted iti DJ kapya ken talna iti puso. DJ lang sir. Thank you, Brad Aldwin. So, nagsayat na dyan bagan ni Brad Aldwin sa kunan nga rod, we need to trust God in everything, in every situation. Pudpud nila unay nga nilanggad nga talaga mo ti mapagtalkan tayo. Ti amin-amin. Hangan na tayo. Bukod tayo nga aramid. Okay, so dinggan tayo mamot ni Sis Marjorie na napit ti may nayon na. Praise the Lord. Hunaya talaga nga naglawag maten ti in-share di sis Ane kan ni Brad Aldwin aya. So pudno na iti nakita ka talaga iti kas anak na kunan nga ngamin. So anak aya kan parent. So makita diti iti relationship atal talaga. So iti may nga relasyon at da iti kan kanayon nga panaki-communicate iti tunggal maysa. So diti iti maysa nga dakkel nga mangmanmantenar iti maysa nga relationship. So para kanyak mod iti relasyon ko iti Apo aside ka DJ daily apan naki-communicate kung kuana DJ gagar oo dapat ada talaga DJ desire to communicate with the Lord daily. So diti quiet time nga rod kasi iti imo na nga naibaga iti imo na nga nagsao ket nas ken launay. Kasi kasanong nga rod nga maamuak iti mensahe ti Dios. No hanak met nga agluklukat wenno agbasbasa iti nasantuan nga sa una. Ken may sapay diti maipakita launay nga iti panagdepende. Kas dati ko na ni Brad Aldwin nga panagtalag. So agdepend lang at talaga ken ni Apo. Babaen iti panangam mo iti mensahe na kada tayo iti inaldaw. So iti panangidalan na iti biag tayo nas ken launay tapno ti kasakit hantayo nga mayaw-awan. So, DJ lang, sir. Thank you, Sis Marjorie. Okay, so, DJ, nayon ni, Sis Marjorie, DJ communication na yan. DJ quiet time tayo daily. Okay, so, DJ nga talaga. Okay, so, I think we need to go to yung number 2 natin. Number 2, ni Basaek, ni Jesus ket nasantuan, ken nalinteg isuna iti perfecto nga ulidan tayo. Okay? So kasanong nga aramaten ni Jesus nga ulidan mo bayat iti panagaramid mo iti pagayatan iti Dios. Wenno adda kada dagiti paylaeng dagiti nainlubungan nga ulidan mo or no dati aramid. Okay? So damagan tayo man kini Brad Aldwin na natin makunana kadet
may kadwa nga puntos tayo. Brad Alvin. Thank you, sir. Kahit ko man nga ibasa DJ ko, DJ Inbaga na DJ Biblia, DJ San Juan 3:16, nga ni Apo Jesus ket iso ti bugbog to nga anak ti Dios. Ta siya sinuman ti mamatikan ko anak ket maadani ti biag nga nanayon saan nga matay. Ket nalawag kuna na nga verse nga ni Apo Jesus ket anak ti Dios nga inted na kada tayo iti amin nga ipakpakita na laeng nga babeni ti pamati tayo ket ken Apo Jesus isuna ti pagtuladan wenno agbalin nga ulidan tayo. No kasano nga agbiag iti kinasanto. Kaya agbiag ti kinasanto no kasano nga agtulnog kasi kastoy ti inararamid ni Apo Jesus iti iso ti biag na iso nga rod nga makita tayo iti biag ni Apo Jesus. Idi imay dito'y daga nga nagbalin nga isuna ket Dios 100% God, imay isuna dito'y daga nagbalin isuna nga tao 100% nga tao. So daytoy iti biag na idi no kasano iti ti biag na iti kinasanto no kasano nga nagtulnog no kasano nga nagayat iti tao no kasano ti pinagtalek na iti Dios Ama no kasano nga naparagsak na ti Dios ken naiayo isuna no kasano nga ing kasabana ti ebanghelyo ken tulungan na ida nga agduras ti pamati da aya kani God. Ket kadagupan dagitoy nga inbiag ni Apo Jesus ti require na iti tunggal maysa ket jay pinangiso ko ti biag ken kuana. Tano ngamin 100% ti kayat na iti pinangiso ko tayo ti biag tayo ken kuana. So meaning maminpinsan nga maawan dagiti na inlubungan nga ulitan wenno DJ dating pagwadan ba. Kas kuma idi jakpay nawat ni Apo Jesus sa kas Diyos ken mangisalakan ko. Idi ket again enjoyak iti basol dagiti makitap ditoy lubong ti basehak iti biag nga iso ti kayat ko nga mapasamak ngem dagitoy nga panpanunot wano turong ti biag idi ket 100% nga opposite iti pagayatan ti Dios. Isu nga itatta agyamyaman aken na po Dios nabalbaliwan dagiti dati nga pampanunot dagiti ugali dagiti panagsao dagiti ipangpangro na iti biag dagiti priorities ken dadumapay ket praise the Lord nasuktanen iti dagiti nadyusan nga kababalin ket daytoy iti maysa nga milagro nga napasamak kanyak nabalbaliwan nakman kaya nagpintas nga panunutan nga ti ayat ti Dios ket talagang saan nga mautob kuno marukod. So DJ kayat ko lang nga ibasa kada kayo daytoy nga bersikulo nga masarakan ni Mark 8:36 kunana ditoy at daya magungguna ti tao no matagikwan natin pero alubong nga mapukaw na met ti biag na awan. So panunutan tayo kakabsat no anya ti pangi yusaran tayo pangi datunan tayo ti biag tayo. Ket ti pakasarakan na lang dijay ket ni Apo Jesus so yusaran tayo ti biag tayo para kani Apo Dios. Dijay lang sir. Okay, thank you, Brad Alvin. Nakapimpintas na yung karit ni Brad Alvin. So, kasano tayo nga aramidon na ti biag tayo. Okay, so,
aramiatin tayo lang para kini Heso Kristo. Okay, so ato kita yung pagbaganda tayo. Sige, dyan ulitin. Okay, so panayunan tayo, no? Dapat may nayon na kita kakadwa tayo. So, which I know, God is also revealing unto them. So, pagsublyon tayo ni Sis Annie. Okay, so, Okay, siguro ti sa ludsod no muna ket apay nga ni Apo Jesus iti agbalin nga pagwadan awan no ulidan iti pinagbiag ko. So nakitaan tayo ngamin ti life ni Jesus Christ kagayam ken kakabsat ket very perfect na talaga ti in demonstrar ng life. Umuna ket dijay no kasano iso nang nakirelate iti ama ken no kasano na nga talaga nga tinungpal dagiti pagayatan iti ama. To the point nga rod nga in sacrifice na no, he was willing to give his life in obedience to the will of the Father. Ken DJ kakabsat, DJ nakita tayo nga iti pinagbiag na ket he lived a perfect life. Awan nga talaga iti basol nga naaranidan na takunan na nga rod even iti panagpungkot ni Apo Jesus ket haan iso na nga nagbasol holy anger kumbaga DJ nga nakita tayo iti life na kumbaga perfect na talaga iti life na ngem iti nga minrabaw ti daga kakabsat as we continue nga agbibiyag nga talaga adu gamin nga talaga ti mabalin nga maging influence nga talaga iti pinagbiag tayo. So nakitaan tayo nga talaga itatta detoy Facebook, di ba? Mabalin nga talaga nga detoy Facebook no anya dagiti makikita tayo dito, mabalin ni iso nga talaga ti mang mold nga talaga digijay priorities in life tayo, digijay goals tayo in the life. Tano dadum aya no makita tayo dagiti napintas nga ipopost dagiti daduma as lang ko maagkab-kabal alahan met nga dakas dagitoy. Yung daduma ket agbalin met nga dagitoy itikas lalang standard iti pinagbiag. No daduma dagiti makikita tayo nga kapamilya wenno karuba tayo o opisinaan dagiti tattao around us no daduma ket isu dat agbalin pa yung standard kas nang isu den iti mangiset iti anat naganan ti standard iti pinagbiag tayo ngem nalawag nga ibagbaga na nga talaga dito ay nga haan nga dapat nga iti lubong iti agbalin nga ehemplo wano standard iti pinagbiag tayo. Taada iti warning nakakabsat ket ko lang ibasa detoy 1 John 2:15 takunana ditoy do not love the world or anything in the world kunana. So amin dagitoy ang daduma ket ada talaga dagiti panagtarigagay tayo nga nainlubungan lang. Ta kunana itoy gagayem ken kakabsat anyone nga mangayat iti lubong kunana ket the love of the Father is not with him or in him kunana. So nga nadaduma it should be nanaganan a reminder to all of us nga dapat ket i-check tayo nga talaga ana ba dagiti priorities in life tayo no daduma ket adapay lang talaga deti masair latano ka deti pusok mat no while I'm scanning iti Facebook ket ada dagiti mabalin nga makapatagsen ayan deti sometimes mariknak nga ag self-pity na kuno saan ket mapapasana all ka na lang di ba pero of course not all na makikita ti Facebook ay those are realities hindi siya ganon sometimes daduma kaya tayo lang nga talaga nga ipakita ginurad ko na nga the boasting of what we have kunana and what he does kunana. So sometimes iti Facebook o sa rentay dahil tapno ipakita tayo dagiti accomplishments sa iti lubong ipakita tayo dagiti adda nga banbanag kada tayo ngem inapintas kakabsat nga pagtuunan tayo kung maitipansin dati maudi iti verse 17 kunana the world and its desires pass away. So dagitoy ket lumabas to malpas to amin dagitoy kunana kas lang aglabas lang apagdarikmat but the man who does the will of God lives forever. So dagiti adda kada tayo dagiti material nga banag dagiti positions tayo dagiti napunpundar tayo dagiti ket napipintas ngem dagiti kakabsat ket maawandan to ngem dati ko ngem iti maysa nga tao nga agaramid iti pagayatan ti Dios ket agbiag nga agnanayon.
So, kaya nga sa dati nga talaga nga ron ti dapat nga talaga nga ikanta iti importansya. Kasano tayo talaga nga umunag iti relasyon tayo kini God, kasi aya kasano ti nga ron nga tuladen no di tayo matammo ti kababalin ni Apo Heso Kristo if we do not read the Bible. Kasano ti nga ron nga mamammo isuna. So nahanti agaten ti Bible study, hanti agaten ti fellowship. So nabaybayag nga talaga di panangamammo tayo kadiji dapat nga tuladen tayo who is Jesus Christ. So praise the Lord. Digi laang Brad Nathan. Okay, so praise the Lord. Okay, so nagpintas, ano? So we need to fix our eyes to Jesus. Okay, so tapno talaga makasurusuro tayo kinkwana and nagiti priorities tayo in life. Ano ba nga talaga nagiti priorities? But the moment that we fix our eyes to Jesus, so siya yung makikita natin, magiging idolo. Okay, so baling nga role model, ipinagbiag tayo. Okay, so napintas na una ito dyan nga in-share ni Sis Annie. Okay, so thank you ni Sis Mards. Nama ko na mo Sis Mards. Naibaga dun sa amin. Siguro ti mai-share ko lang mo dito ay 1 Corinthians 3:16 and 17 ko na nangamin kat awan dua-dua nga amuyo ada kayo ti templo ti Dios kat agtalin na iti espiritu ti Dios kada kayo. Ngarod ti siya sinuman amang dadal iti templo ti Dios dadaelen tumet ti Dios. Tanasantuan ti templo ti Dios ket da kayo mismo ti templo na. Ti maysa nga na-learn ko dito at talaga ket dito mismo nga bagik ourselves atal talaga ket masapul nga mai-consecrate kani Jesus Christ kasi ko na ni Sis Annie itay nga talaga ti influence ti lubong itang ket grabe ore dagiti teenagers itang ket naglaing da nga tumulad kadagiti mabuybuya da iti TV dagiti panagar-arwat dagiti models iti mabuybuya da kasi kuma isa nga no maminsan ket ada dagiti makita-kitatan nga talagang sabsabalin kung kunada nga red ket sabali ti henerasyon itan pagkasauda dijay iso nga encouragement wenno challenge kada tayo met aglalo kada tayo nga nagannak aya nga talaga nga iti no da tayo mismo nga nagannak ket ammo tayo iti Apo dakkel daytoy nga influence kadagiti anak tayo. So hanlang nga dagiti parents, dagiti estudyante, dagiti agtrab-trabaho. So nagrigat ngamin nga panunutan nga ti biag tayo ket ditoy maigamar ditoy lubong wenno maibusen dijay biag tayo ditoy lubong ket kunada tatay nga amin dagiti ket anya agbayag. Isu nga para kanyak talaga aglalo daytoy bagi tayo no talaga nga idaton tayo iti pakausaran ni Apo Dios dayjay iti napimpintas. Isu nga ditoy kunakon ti kunan ni Sis Anita ti nga panag-join ka dagiti Bible study. Again, reminder, kada tayo kakabsat, dagiti contacts tayo nga let us choose what is best. So, pilyon tayo DJ, pudno nga makapag ited kada tayo iti spiritual growth. Kasi dagiti iyong offer ti lubong atal talaga kat hanya dagiti iti pudpudno nga makaited kada tayo iti panagduras. Diyan lang, sir. Okay, thank you Sis Mards. Okay, so malagip ko na jay idi kalman na jay DIP na jay we need to consecrate our life for Jesus. So we need to set an example for the believers. Okay, so in speech, how we live, how we trust God, and even yung sa purity, di ba? So may nayon ko lang mo dayjay. Okay, so because I am reminded na jay consecrating our life for Jesus. Okay, so dayjay may tatlo nga puntos. Pudno launay nga managayat iti Dios, no doubt na talaga met. Magragsakan na nga rod iti panangisalakan na kanya tayo gapot ya inted na ti kakaiso na nga anak na nga ni Heso Kristo. So bayat iti panagaramid mo iti paganurutan iti Dios nadan ka kadimet laeng iti ragsak dita puso. Okay, so damagan tayo to kadagiti panelist tayo no na maririnada.
Okay, so anya dagiti banag nga ubobrae tapnon maparagsak mo metlaeng iti Diyos. Okay, so siguro tattao na entay mamot ni Sis Marjorie. Okay, praise the Lord. So dito number 3 aya nga pakaragsakan aya iti anapod noon ay amanagayat ti Diyos ko nan. So pakaragsakan na nga rod iti panangisalakan na kanya tayo. Gapo iti panangitid na iti anak na nga ni Apo Jesus. So dito makita tayo talaga dito ket DJ kakaiba DJ ragsak ni Apo Diyos nga impaay na DJ bugbugto nga anak na. So I cannot imagine myself at talaga mo gabot ta may sa iti anak ko aya kasano nga ti feeling na aya nga idaton mo ti anak mo para iti sa nga lubungan kasi ko ma. So ni God ket talaga nga hantay nga marukod di pa nagayat na kada tayo. Iso nga anya nga rod mo iti response iti tao. So what about me? What about us? Diti mo kung kuha nga sharing is caring, di ba? So no, i-share mo it adakang ka naragsak DJ umawat ngam actually naragragsak ka pa nga mangi-share. Ti may saan nakitag idtoy iti digiti mabalin nga maaramidak anya ti kunana anya digiti banag nga obraem tapnon maparagsak mo met ti Dios. Siguro deti ket DJ pa nagtulnog ko kung kuana lalo iti pa nagi-share ko iti sa sauna. So deti ebanghelyo nga nasantuan niya ebanghelyo anang ted iti pan nakabalbaliw kanyak isumot iti maysa nga nakitak nga very valuable nga mai-share ko iti padak nga tao. So diti ket panangi-share iti ayat ti Dios nga ro DJ inaramid ni Jesus Christ which is isunamot at talaga DJ i-share tayo tunggal i-share tayo iti gospel. Ket DJ lang makitam DJ tao nga talagang aggrow in knowing the Lord. DJ makitam DJ kontak mo nga aggrow iti panag Bible study yo dakkel DJ nga joy and it's not just a simple joy no dikit di ada DJ iti kumakaunggan ti puso ket ada DJ kakaiba nga joy ken peace nga mariknak ngamin amok nga DJ nga tao no talagang inawat na ni Jesus Christ iti biag na ket hanlang nga DJ pan nakaisalakan niya min no dikit di DJ talaga nga di biag na nga i-concentrate na kini Apo ket adumot iti matulungan na nga aggrow mot nga mga mupay ken ni Apo Dios isu nga daytoy ti maysa nakita nga pagrebengak kas anak ti Dios talaga nga it's my duty nga makipagpaset iti panagiwaragawag iti sasao ti Apo no iti nasantuan niya ebanghelyo. Di lang sir. Thank you, Sis Marjorie. Okay, so DJ Joy nga pinangi-share jay word na. So actually dati badi maawatan ti sabali nga tao apay nga ano di da mauma nga mangi-share jay word ni ano di da maawatan nga there is an inner joy okay nga sabsabali nga marik na dyan ano da talaga mo makita tayo nga sumurot kini Apo Dios. Okay, so it's really a joy observing the Lord. Okay, so intay kini Brad Alvin. Sige. Para kanyak met. Ket dati question. Talaga nga ko managayat ti Dios ket dati question ita kay yes assess ko iti pagik ket nga gundaway napno iti ragsak ken ragbo bayat iti susurot ko ni Apo Dios apay sa anak nga maragsakan di ba ket naawat ko tay na indaklan nga pan nakaisalakan langan pan nakaisalakan sold out akon nasaraka ken kuana tay saan nga agbali wenno agnanayon nga kinatalged wenno jay kapya wenno security ta mamati ak nga isunak ket naindaklan nga Dios ken mangisalakan ko iti anyaman na tiyempo pasamak ken sitwasyon. Kasi no mamati ak nga anak ni Apo Dios isunat ti pagtalkak iti amin na banbanag kas kumay iti kasapulak iti pisikal ken kang runan na iti spiritual ta ibagbaga ti Biblia nga awan pagkurangan ken
Apo Hesus Kristo. Isu nga rod nga ginggay tatta ket daak nga agserserbi ken kuana nga nabuyogan iti panagtulnog. Daytoy iti dapat nga resulta iti napintas nga relasyon ken Apo Hesus Kristo agserbi ken kuana nga addaan iti dayeng papusuan na panagtulnog. Ket daytoy may kadwa nga question nga anya ti pobraik tapno maparagsak ko ni Apo Dios. Umuna agbiag iti kinasanto ta ni Apo Hesus ket nasantuan ken nalinteg. So agbiaga iti kinasanto ken kinalinteg. So saanen nga entertainen iti basol wenno awanen iti lugar ti basol iti biag ko. Takunanay jay Biblia nakaamamak daytoy kunanaya nga kagura unay ti Dios ti basol. Ket saan nga maliklikan iti dusa na. So no anya ti pagayatan ti Dios isu iti aramidek ket no anya iti saan nga pagayatan jak nga aramiden. Ket so kasano yung mamuak nga rod iti pagayatan ti Dios. Adda ti Biblia nagiti sasauna nga adda jay. Isu iti inaldaw nga basbasaet wenno DJ quiet time ko talagang agbalin nga faithful. Kasapulan ngamin nga iti maysa nga relasyon adda regular nga komunikasyon. So yun. May kadwa iti panangiburay ko iti ayat na iti sabsabali babaen iti ebanghelyo ni Apo Hesus Kristo. Saan laeng i-share kadakwada no di ket tulungan ida nga dumuras iti relasyon da ken ni Apo Hesus babaen iti Bible study. Ito nga adda kami nga talagang mangipaay iti time tapnon iti kasta ket tulungan da kayo. Nga mga mo iti biag kayo kan ni Kristo. So araramidek daytoy gapu iti pammati ken panagayat ko ken Apo Hesus kastamet iti panagayat ni kada kayo. So iti tao. So paragsak gayam ti Dios babaen iti pammati So agtalin na adlaeng nga nakaikamang ken kuana wenno agbiag para ken Apo Hesus Kristo. DJ kunana ij John San Juan 15:5 siak ti poon ti ubas da kayo dagiti sanga ti agtaeng kanyak ket agtaeng akmet ken kuana adunto ti may bunga na. Ket daytoy ti kuana bagana tano awanak kuna ni Apo Hesus awan ti maaramidyo. So awan talaga sa reserbi wenno mama ay ti biag no awan relasyon tayo kan ni Apo Hesus. Diyan lang, sir. Thank you, Brad Aldwin. So nakapagbagas ti imbaga ni Brad Aldwin. Okay, so talagang even syakmat idigat ni idi na the moment that I received Christ, I really feel yung joy and makita jero pa ni Brad Aldwin habang agubing o mag-ubing So that really shows how God is working in his life nga jiragsak na no ato kung pampananutan na nga problema medyo lumaka pero haan kakapsat ni Brad Aldwin umubing. So ibig sabihin niya there's really a joy. So kasjay ti agube ti epekto na there's joy in our heart inner. Okay, hindi lang sa labas. Okay, so ni Brad ni Sis Annie andaan sa kahit nang inayon tamayat ti paisom. Mayat nga ro dito talagang makapaubing nga kunada itulog kini Apo kasi apay dati namin talagang ragsak na pudpudno kan digital good tirik na kan nakin but we can only experience those no talagang
we have a very intimate relationship kini God kin agtultulnog tayo king kuana. Malagip ko nga rin dagitay na dumadumang examples dagitay life dagiti biblical character nga after nga na nakita daw ng amoda ni Christ that nakita tayo nga talaga nga they were very joyful and they were willing nga talagang i-give up dagitay banag nga hindi sa papahalagahan da. Pero ngayon dahil nakita na nila na ang pinaka-priority nila talaga ay si Christ, then they were willing nga talagang i-give up. So malagip ko ni Martha ka ni Mary, di ba? Nung kitain tayo talagang ni Jesus Christ ket pirmi nga nay-ayo unay ka ni Mary. Oo, nakita tayong ti pinaka-priority ni Mary, haan nga di pinang bisita na, haan nga di pinagtrabaho na ijibalay. No, dikit-dikit pinaka-priority keng kuana, kat di pinagdenglig na itisasaon ni Apo. So nga, Jesus Christ was so pleased na talaga kadati nga character. Even kadati may nga parable, DJ, the parable of the merchant ko na, yeah, DJ, and the hidden treasure. May isa nga talagang pinagsapsapol na iti hidden treasure or digi pearl idi nasa pulan na digi kapipintasan nga pearlen naragsak iso na nga inla ko na digijay nga anot na ganan nga adaking kuana tapno laeng magatang na di pinaka-importante who is Jesus Christ. Iso nga itoy ana ba nga talaga ti dapat nga obraen tayo so DJ adati may isang verse sa kabsat nga nalagip ko nga dati siguro i-memorize sa idi dati dito Psalm 37:4 ko na ditoy delight yourself in the Lord ko na and He will give you the desires of your heart. So grabe aya DJ tipang sapulan tayo kung magayam nga talaga iti ragsak tayo ket agapo ni Apo Jesucristo ta no DJ nga pinang sapul tayo, itiragsak tayo, at masapulan tayo lang nga talaga kinkwana, and we are enjoying everything that we do. Ala, nadaduma talaga, ti trabaho, and then, adadagiti obligasyon tayo, kadagiti kakabsat nga, impatalgad ni Apo kada tayo, but no talaga nga i-enjoy tayo nga talaga, iti pinagtulnog tayo, then it will not be a burden. Kanhan lang nga day, nagragsakmat nga talaga datay, makita, kasi hindi ko na ni Sis Marjorie, makitam DJ kabsat, nga tultulungam nga agro, iti spiritual life na, makitam nga through the word of the Lord, mapasaan na dagitay test, diba? Kakaibang joy kaya yon. So, iti amok nga joy ket agkanta ti video okay, with ag shopping, ag paspasya, amok idi nga paggapuan ti joy, no mai-promote ka, amok digi jay idi nga na panek nga kakagayam ken kakabsat nga awan nga talaga ti pakaisukatan. DJ ragsak pinrag-o nga agapo kan ni Apo. So nga let us be wise nga talaga nga dagitoy joy, dagiti pagapgapon iti ragsak tayo ket haan nga temporary lang dapat nga talaga ket it will bring us kunanangarod nga it will make us younger, it will make us more passionate nga talaga nga ag-serve kini God. So DJ kas naibagat at hindi kakabsat nga agtultuli nga talaga ken let us also be a witness nga talaga kadagiti kakabsat nga hanpay nga makamam mo kani Apo Jesucristo. So DJ laang kakabsat. Okay, thank you, Sis Annie. So, you already bumakit at umubing sa. So, okay, so anyway, so napaspas te oras kakabsat. Okay, so tanda ni malpas tayo, may isang oras tayo. So, it's time to summarize. Nagitay lessons, nagitay points tayo tatang arabi. So, inakman ayaban ni Sis Marjorie. Dahil so man ti mangi-summarize, nagitay na pagsaritan tayo tatang arabi, plus natay mo challenge na with no applications na. Applications para Thank you. Okay, so praise the Lord, kakabsat, kadagiti dumdum nga, nagbibay itata, we praise the Lord for your life. Because application, kaditi na pagtutungtungan tayo,
So masapol nga datayo ket no talagang anak na tayo iti Dios, masapol nga ditay haan tayo nga ditay balbalewalaen dijay ayat ti Dios nga impay na kadatayo. So masapol nga ada dijay constant nga application dagiti nga na-learn kas iti pinag-quiet time. So hantay kuma nga uma nga ag-quiet time wenno agbasa iti sa una. Iti talaga nga maaddan tayo iti pudpudno nga ditay spiritual growth no maamuan tayo diti ni spiritual nga taraon nga agapula ang iti sasauna. So anya pay hantayo ko mga maumuma nga ag-join kadagiti Bible studies. We have our leaders nga katulungan tayo nga mga mo kadagiti rubeng nga masursuro tayo, and we praise the Lord for that. Anya pay digiti hantayo ko mga mumuma nga agdengeg kadagiti mensahe ti Apo. So haan lang mat nga iti Sunday worship. Kas lang ko makadagiti ubraan tayo ita nga topic review. Napintas nga makapag-join tayo amin kadagiti kakabsat. Ken haan lang agpatingga kung makada tayo, mabalin tayo pay nga i-share kadagiti friends, wenno katrabahuan tayo. Uri asin no, ket mabalin tayo awisan nga agbuya wenno agdengeg kadagiti nga topic reviews. Anya pay masapol nga ni Apo Jesus iti agbalin nga model iti biag tayo iso na iti perfect nga pagtuladan tayo in terms of kasano dagiti aramiden tayo kasang kumakayat tayo nga maamuan iti pagayatan ti Apo ti biag tayo. So haan lang ko mga DJ bukbukod tayo lang nga rikna iti panpanonoten tayo agapot ta kasapulak iti kastoy masapol nga agaplayak iti kastoy innak iti kastoy kasjay kuma no di ket ipang pangruna tay kuma nga amuan di jay pagayatan ti Apo tapnon iti kasta ket haan tayo met nga maisagsagmak. So ni Jesus Christ la ang iti kitaan kuma digiti matmata tayo. In terms no adda digiti parikot nila ta Jesus Christ kuma iti asitgan tayo. Kanda ti maudi daytoy tapnon marik nata iti pudno nga ragsak. Let us obey the Lord. True obedience nga talaga ito'y nga maiparik namot ni Apo kada tayo iti na isang sangayan nga ragsak. So no kasano iti ragsak ni Apo Dios nga nangited iti anak na tapnon may salakan tayo kasjay kumamot iti kinaragsak tayo nga mangiburay kin ni Jesus Christ kadagiti amin nga tattao. So application daytoy katal talaga nga ag-grow tayo pay kada kayo nga mabay Bible study itatta masapol nga i-desire tayo ti kasano nga masursuro tayo iti ag-share iti gospel kasdi kuma. So let us always ditay aggagar tayo nga makasursuro nga ag-grow wenno DJ ag-desire tayo nga maaddan iti spiritual growth kunak man laengan. So han lang nga para kadete iti bukod ti abagbagi more so tapno ti kasakit mai-share tayo mat kadigiti sabsabali. So DJ laang, God bless us all. Thank you, Sis Marge. Okay, so thank you, Sis Marge. Okay, so nakapimpinta. So very challenging din kasana kada tayo kakabsat. So I hope nga talaga aming dumdumngeg tatang rabi kada ting topic review is will have that desires. Okay nga maddaan ti relasyon kini Apo ket talaga nga grow spiritually. Okay, so it is also our prayer sa inyo mga kapatid nga dengeg tatta nga datay ket again nadal ken aggrow tay amin kini Apo Hesukristo. Okay, so since rumabi so inakman ayaban ni Sis Ani nga isumat ti mang-share natay gospel kada tayo tatang rabi. Okay, so Sis Ani. Okay, so napaspas nga talaga iti oras kakabsat. So biyanan tayo siguro kay lang dati teksto tayo ito'y Efeso 1 versikulo 5. Inkadengen ti Diyos ababaen ken Hesukristo pagbalinen na tayo nga anak na. Daytoy ti pagayatan ken panggep na. So nakitain tayo gayam ken kakabsat ket ti pannakaisalakan tayo nga tattao ket daytoy ket inkadeng ken it's God's desire nga talagang ipaay na iti pannakaisalakan ti tunggal may sa kada tayo. Ngem
haan nga agpatinggalang nga maamuan tayo nga ayatin na tayo ni Apo Heso Kristo. Iso nga sakripisyon na para tayo no dikit di importante launay gayam kakabsat nga maawatan tayo anya ba nga talaga iti pinaka-purpose apay nga masapol nga patsen tayo isuna. So, idin una na nga panahon no kita tayo gayam kakabsat ket love relationship nga talaga iti plano ni Apo why He created ni Adan ken ni Eva. Because of sin, ito tayo nga talaga nga na naputol de jing relasyon. Kastamat kada tayo ayang kayat ni ipakaawat ni Apo nga iti siya sino man nga namati ken imawat ken kuana. Ket haan nga agpatingga nga naamuan tayo lang dati nga kinapudno no dikit di adda nga talaga di pinagtulnog tayo ken kuana day by day arami din tayo ti pagayatan ti Apo tap na iti kastaket agbalin tayo nga kadijay mature Christian, agbalin tayong Christ-like in our character. So, idin, dagiti banag nga mararamid tayo nga basol, ngam dapat itatandagayam ko yung kakabsat very clear kada tayo di identity tayo. No sino tayo nga talaga, kas may isa nga anak ti Diyos. Di may isa nga anak ti Diyos, kathaanan nga naragsak nga agbasbasol, may isa nga anak ti Diyos ket secured isuna iti identity na haan nga ti ayan ti security na ket iti lubong wenno saan haan nga agbali dijay talged iti riknana no makita na nga dagiti amang mangyari ti aglawlaw na ket kasilang negativen. So, nadikit di mas lalo nga mapauneg iti panagtalek na kani Apo ta patsen na nga ti Diyos nga talaga ket ay ayaten na isuna. So iti kakabsat nga dagiti dati nga kapanpanunutan tayo ken dati nga galad tayo ket masapol nga talaga nga adda iti pinagbalbaliw. So mabaliwan dagitoy matransform iti puso ken panunot tayo ta haan lang nga detay for the sake nga inak Bible study. So into na nalpasan parang okay nalpas man yan hanya kas di kakabsat aya iti purpose ti Bible study haan nga for attendance purpose laeng. But no di purpose na apay nga maging faithful tayo o manati pinag-quiet time tayo, pinag-Bible study tayo, pinag-attender tayo kadagiti nga banbanag, katap na iti kasta ket talaga nga DJ pamati tayo kani Apo ket mapatibker, tapno adda dagiti panubok iti biag ket talaga nga makapag-stand tayo until the end. Ken DJ may sa itat kakabsat nga kunana ket it should be our joy. Haan nga nanaganan, tatta naragsak nga agubi kasi mayat, damdaman naging burden ang pag-ubi natin sa Panginoon. It should not be like that tigayan kakabsat because we were bought at a price so that we life tayo nga adda kada tayo itata no pudpud no nga namati tayo maawatan tayo nga hunting nga biag deto yan kasi ginatang na tayo ni Apo Jesucristo ti pinangbayad na kada tayo ket itidara na iso nga we should value na kay importante nga ma-understand tayo nga dati biyag nga adda kada tayo tatan kakabsat ket han nga ordinary life haan nga kas lang di dati nga life tayo idin no iti life dagiti makikita tayo iti aglawlaw tayo so anya nga rod ti aramiden tayo so dumawat nga talaga ti pamakawan if at some point ilang kayat nga pinagtulnog ken ni Apo ket dijay within our comfort zone nag-challenge na tayo dagiti leaders tayo nga mas pay nga agubay ken ni God or agbalin tayo nga more responsible iti relationship tayo ken ni God dapat ket we should be willing ken if God is challenging us to share the word of the Lord hantay ko man nga agtukyad no di kiti talaga nga we should be all out because just like Jesus Christ kunana imayak tapno aramid iti pagayatan ti Ama so adda tayo matatagiti kakabsat we were saved tapno iti kastaket maaramid tayo nga nawaya iti pagayatan iti Apo. So ngarod kakabsat ag mabalin nga awi sa titunggal may sangarod itatta nga surutin da kada ti nga pinagkararag as we realize as we reflect na ti life tayo no nagkurang pa nga talaga dijay relationship tayo kani God masapol nga paunagan tayo ken hantay nga i-reserve dati life tayo para iti sa sarili tayo laeng nga paggugusto. Agdumog tayo nga ron ken agkararag tayo kakabsat. Managayat nga Ama, pagyamanak Apo,
nga naamuak nga daytoy nga talaga ti tarigagayo titunggal may sa kada kami nga dumakkel iti pamati mi ket agbalin kami nga natulnog iti inaldaw-aldaw iti pinagbiag mi ket dumawat apo iti pamakawan kadagiti tiyempo nga haan ko nga talaga nga willingly nga ited iti life ko kanyam dagiti tiyempo apo nga mas pilpilyak nga aramiden dagiti banag nga pagragsakak laeng kumpara kadayjay banag nga amok nga isu ti makaparagsak kanyayo ta ti pinagtulnog ko apo ken pinangited ko iti biag ko ket isu laeng iti banag nga makay-ayo kada kayo ket tulungan nak nga dumakkel nga talaga iti pamati kada kayo mapauneg nga talaga iti pannakaawat ko iti purpose iti biag ko ket apo tulungan nak babaen iti Espiritu Santo nga maaramid ko daytoy agbiagak nga nadalos ken managtulnog ken makay-ayo ti imatang ko daytoy ti dawat ken kararag ko tinagan ni Apo mi nga Jesus. Amen. God bless kakabsat. Okay, so thank you, Sis Annie. Okay, so tata, intay mo tayo ba ni Brad Aldwin, so pa iti dagiti announcement tayo, dagiti aktibidades tayo diti ministry, ken ison tumaten tayo, dawat tayo pa yan, ison ti mangidalan kada tayo closing prayer. Okay, so Brad Aldwin. Sige, kakabsat. Iti panagdurduras, iti relasyon tayo ni Apo Diyos. Titinulong tayo kakabsat, katawisan kay man nga makipagpasit kadagitoy schedules iti ministry. Kat dagitoy nga schedules talaga nga do iti masursuro tayo kakabsat kan gagayem. So nga awisan kayo iti tunggal Miyerkules 6:15 to 7:15 AM at mangangay nga lifeline. Kat iti Thursdays to Tuesdays dagitoy daytoy topic iti lifeline iti Wednesday kat isumit laeng iti matapik kat daytoy nga topic review lifeline topic review isu iti mas lalo nga mailawlawag dijay topic iti Wednesday. So adapay iti mangangay nga DIPF, Day in Prayer and Fasting, iti umuna nga Sabado iti bulan, tunggal bulan, awisen kayo kat talagang daytoy nga DIPF kat maysa nga makatulong kada tayo tapno alisto tayo nga dumuras iti relasyon tayo ni Apo Dios. Apo Jesus. Kan kastamet daytoy Freedom in Christ, daytoy katno July 30, 2022. Ket da kayo amin nga contacts nga saan pa nga nag-undergo kadaytoy nga FIC at awisen kayo, encourage ko kayo nga ag-attend kadaytoy no July 30. So prepare talaga ti puso tayo kadaytoy. Iti kwa adapay Sunday worship service ada face-to-face kadaytoy 8:30 to 10 AM ijay CAP building kat welcome kayo aming kakabsat nga agattend iti face-to-face ijay CAP building kan kastamet ada tong kay makaumay adamot live via Facebook page kan ita YouTube. Kat kalpasan na iti malem ada mangangay nga pistol class 1:30 to 2:30 PM. So iti panagturpos iti dating nga aramid tayo kapsat awisen kay man nga makipagdumog kat kumararag tayo tapnon may recap detoy iti may sa kararag. Amami nga nasantuan ken man nakabalin si Kaapo Dios ket managayat nalinteg ken adaan Apo Diyos iti nasanto iti kinasanto o Lord God. Thank you so much O Lord iti dagiti nasursuro mi tatang gundaway Apo saan laeng Apo Diyos nga agbalin nga head knowledge no diket talaga nga maibiyag mi O Lord God. Tulungan na kami, idalan na kami iti Espiritu Santo tapnon dagitoy nga maadal mi Apo Diyos ket mausar para iti paka-igloryaan ti napateg nga nagan mo. Gyamang kami Apo Diyos iti biag iti tunggal maysa ket kararag ko Apo Diyos nga
talagang iti tunggal may sa katagbalin nga faithful, iti relasyon, O Lord God, relasyon mi kanay Apo Jesus. Agyaman kami, ket italik mi amin dagito, O Lord God, kanayon na kami nga protektaran, manipod iti atake, iti kabusor, cover us, O God, with the precious blood of our Lord Jesus Christ. Thank you so much, O Lord, kat itantanok mi tinagan mo, sublimi ken ka, iti kakangatuan na dayaw, gloria ken panagyaman. Tinagan ni Apo Jesus. Amen. Okay, so thank you. Nadanunan natin ano tayo. So siguro you can still greet the kitay na-invite you. Okay, so kablawan tayo amin na kitay nag-join to tayo rabi. So I hope na talagang they have enjoyed listening and at the nasursuro da tayo rabi. Hello, Mang Jay. Praise the Lord, Absat. Praise God. Hello, Let. Naimbag arabiim. See you next week ulit, next Monday. Next Monday. God bless.